Pepik, pa kaj je bilo, pa kaj si tak potišteni? Pa se držiš, ko da ti je pula kruzela. Ma, bole me najniž špituvati, mi še peš žgubi. Medo ti se zgubi. Je, i već tjedni dnika nema doma. Opše ne znam kaj bi napravi. Pa si ga iskal malo po selu? Ma iškašam ga po cijelom šelu i nigdje ga nijema, ko da je v žemlu prepal. Je, pa onda si treba malo to oglasiti novinama i malo polepiti plakate, Šuj, Jura, ti to mene malo žebavaš? Ma kaj bi te zajebao, Pepik moj dragi, pa malo glasi v novinima, boš vidi da bo se Medo vrno doma. Pa kak bom da oglaš v novine kad Medo nešna žitati? Pepik.